Vabbè, a su mancu 'osatrus ci seis, da. A pustis, prontus seis oi, cumenti seis 'enius? Sì signori, prontus. Buongiorno. Bona dia a tui. E ita as cuncordau? Ita nc'at inguni? Mama andau a fai a comprare roba. Ah, sempri totu pagu a pantaloni, eh? E beh certu, là, teniat, custa cosa non li bastavat sos durches, teniat una cresima una borta, una borta biu una 'esta de sos annos, non isco cosa. Vabbè, non ti Poi ma s'atera borta depiat imbrachinai pighende misuras, e m'est ponende a fai Stipendiu domandau l'apo a bisaiat a mei. Apu nau no ti stentist in contus, tandus incomentzaus luegu e presentaus innoi is scientis chi teneus oi e chini funt? Deu seu Ivo, seu torrau bincidori de s'atra puntada. Vittoria di Pirri propriu. Bravu, mi ses praxiu, mi ses praxiu. Seu sempri autori in sardu e in italianu, presentadori de radiu e televisioni. Totu custas cositeddas. Totu senti custu biagiandi s'atera borta in su giru 'e su mundu. Si signori. Imbetzes. A costau teneus. Abbiamo Rita, Rita Lonardo, abito a Pirri, rimaniamo in zona, abarraus totus intra nosu, tui ses pirresu? Pirresu, certu. Si si, seis bixinus, bixinau. Seu attrice, Pro como seu collaborendi con l'associazione culturale di Alessandra Sorcinelli, no ddu sciu si ddu potzu nai. Gei pensu chi. No, dasi. Di libri, librus in promotzioni, poesias de autoris chi faint sa promotzioni de is librus, insoma, seu faendi. Totu podiat nai subra 'e Pillitu, francu chi no allagat, cussu non scit nemus, ma propriu cando proet propriu nemus narat, ma protu at no. No. Eh, appuntu, ma e Podeus incumentzai? Podeus incumentzai, certu. O no? Boh, eo dogna borta ti ddu pregontu a sa preside, sa preside est una testimonis, difendet sempri su notaiu, no est intoccabile, poi su notaiu est bidellu, cosa, mandat sos ateros a fagher cosa Tenet sociedades offshore, faghet totu e abarrat in cue citiu e no apo cumpresu poite, poite como depet incomintzare sa a su mancu sa zugada de sa sorte chi est semper in manos de totu issu chi est su deus ex machina de sa trasmissione e de sa sorte bostra, bois tenies in dae innantis duos billeteddos, depies iscriere su matessi numeru in su in unu billete e in s'ateru e prus ci poneis su numene bostru. Banda beni. Scioberai da unu numeru da unu a cincu. E depeis iscriri su propriu numeru in duas billetes diferentes, Su propriu su numeru numeru e su nomini de 'osatrus. Poi mi ddu pinnigais a piticheddeddu. Su notaiu fustei ddu scridi o. Te fendi galu gioghende cussas cosas de borsa. Cantu at bintu s'atera borta cussu Nasdaq? Ah? Pagu. Nenzoledda. Totu investiu totu in su mercau de sos aranzos. Guarda chi Natale, Paschixedda est galu atesu eh. Poi mi dat duas dritas subra sos aranzos e su sucu Cantu nd'at postu? Ite a postu? Pinnigau postu ana? No. Fai ti ponni su. Andi est su stùgiu. Eh si non ponet s'urna. S'urna, pone, serra, fai biri chi non nc'est filos, chi est totu wireless, semus tecnologicos, po cosa gioghendi su Nasdaq. Dai! Gràtzias. Notai est fiscale. Est severu, est giustu. Severu. M'at pediu fintzas s'iscontrinu de de s'ispesa. Cioè apo impostu un'euro, ma est un'euro, so andadu a segus su carrellu a che lu pigare, poita un'euro est un'investimentu. A un'euro a un'euro si fait su tanti. A un'euro a un'euro est un'investimentu. So depiu torrare currende. Gràtzias Antonio. Podimus comintzare cun sa prima gara, sa prima gara est de sos tres tasinanta, chi est chi non tenet unu tasinante chi non li benit in conca, noi ddu liamus tres tasinanta, est a narrer una cosa a tema chi, tornamus de Nàrrere, ogna tripleta est unu puntu. Podimus comintzare cun sos tres tasinanta. Comintzamus cun sos tres tasinantas, faghimus comintzare a Ivo chi est prus chi campione, est fintzas espertu, gai. Rita bidi comente E noedda issa. Comente comente est su giogu, est unu giogu simple meda, a bortas faghimus comintzare sas cosas cun d'una litera, a bortas a tema liberu, ma. Bidu chi est a tema liberu, oe faghimus totu a tema liberu. E domandamus a Ivo, chi tenet unu minutu chi partit como, tres cosas chi podes agatare in coghina. Su su forru, sa mesa, sa cadira. Andat bene, tres. Tres cosas de s'ortu. Eh, ita ndi sciu. Perdingianu, crocoriga, patata, cibudda. Ok, paret su tziu de chi benit sa frùtura. Ajò sa frùtura. Cosa. Tres montes sardos. Montes? Limbara, Gennargentu e Supramonte. Andat bene, Supramonte pro totu lu sapiaus, ite boles oto puntos. Tres cosas chi faghen connòschere a Aristanis. Aristanis, sa sartiglia, is pariglias e sa vernaccia. Andat bene. E como mi nas tres biddas de su binu. De su binu? Pauli est una bidda de binu. Faimi puru sa descritzione, altitudine. Monti, Monti e Mamujada. Andat bene. Acabau su tempus. Nd'apu postu, là, Campidanu, Barbagia e Gaddura. Biancu e nieddu. Tantu dopo t'agatas puntos in mancu e los pedis a nois, a su notaiu, anzi, unu, duos, tres, bator, chimbe puntos po Ivo. Ah si biu, cincu puntus, parteus luegu E imoi nd'apu aciapau sa trassa. E como sa trassa fiat stare a custa bidda de su binu chi est illonghiande descritziones. Rita. Tandus Rita eh. Tenes unu minutu de tempus fintzas tui, ti lu fatzo partire dae immoi e comintzas e mi naras tres cosas chi agatas in sa butega. Su casu, su sortzitzu e su pani. Andat bene. Como mi nas tres rios sardos, tres arrios sardos. Rio Mannu, Rio Sardo e Riola Sardo. No. Tres rios sardos. E Flumendosa, dai. Ah, ok. Tando, como nos nas, imbetzes, tres cosas chi podes agatare in una festa de sa bidda, tipu a Santa Arega, Santa Pità, ah, su chi est. Su ita si narat, su pisci. Su chi amus fatu prima. Su pisci, e sa lissa, là, chi a Santa Arega si andat po papai sa lissa, su turroni e su binigheddu. Andat bene. Andat bene, poi. E como mi nas tres matas, tres arboles, tres genias de. Aranciu, limoni, mandarinu. Andat bene. Andat bene. Su tempus est acabau, Est acabau, piga bator tres tasinantas, bator copias de tres tasinantas. Tandus cuatru po Rita e cincu po Ivo. Chi m'at pigau sas misuras de ma sas misuras. No si dd'est pigada cun calma, ma no at cumprendiu ca sas misuras como bidimus. Fintzas a Rita est tostada. Chi m'at pigau sa cosa, custu it'est, pollicino o solitario, cando po non ti perdere. De magia, ok. Ite si narat? Ite ddi nant? Ite si nant amus fatu Ti ddu nau Non mi perdo, calchi cosa gai, no? Vabbè. Teniavamus puru una guida escursionistica. Apu nau a ddu lassai stai, non apu cumprendiu poita. Difende puru, cumpresu. Cioè, ca su potere chi tenet custu notai, si dda pigat puru cun mei. Cominciamus cun s'ateru giogu, chi est cussu de veru o frassu, tenies imbetzes deghi preguntas, duos minutos de tempus, chie faghet sa faddina torrat a coa, torraus a comintzare e contamus dae ue ais partiu. Quindi como cominzamus cun a beru chi est frassu. Puru custu sa preside non mi poderat prus, poita dda so issurdande, sa canchi sociedade de Amplifon dat Eia, fua pensendi su propriu, calancunu sponsor ca si fait o calancuna cosa po is origas. Dd'amus a preguntare a su notaiu, chi tenet tenet una butega puru de cosas de publicidades e cosas, ma dd'at a fagher un'atera die. Comintzat cun Ivo. Dai, ataca picioccu, tenes duos minutos de tempus chi comintzan como. E comintzamos cun su romanzesu est unu contu nuragicu. Unu? Contu nuragicu. Su romanzesu. Su Zichi est de Bolotana. Beru. Poita su romanzesu est unu contu nuragicu. Frassu, frassu. Ecco. Titia at bintu noe palios de Siena. Beru. Su primu presidente de su Casteddu est istadu Gaetano Fichera. Frassu. Poita su romanzesu est unu contu nuragicu. Frassu. Su Zichi est de Bolotana. Frassu. Titì at bintu noe palios de Siena. Beru. Su primu presidente de Casteddu est Gaetano Fichera. Beru. Giorgio Frau at iscritu Sardegna Atlantide. Beru. Poite Sergio fiat. E mi das puru sa risposta. Su romanzeri est unu contu nuragicu. Frassu. Su Zichi est de Bolotana. Frassu. Titì at bintu noe palios de Siena. Beru. Su primu presidente de Casteddu est. Beru. Giorgio Frau. Frassu. In sa gruta de San Giovanni si passat in betura. Beru. In S'Alighera ponent su binu suta su mare. Beru. E no domandas. Su Brucuspina est prus bassu de Punta La Marmara de chimbe metros. Frassu. Poite su romanzesu est ah, su beru, contu nuragicu. Frassu. Su Zichi est de Bolotana. Frassu. Titì at bintu noe palios de Siena. Beru. Su primu presidente est Fichera. Beru. Giorgio Frau. Frassu. In sa gruta 'e San Giovanni. Beru. In S'Alighera su binu lu faghen suta s'abba. Beru. Su mare. Su Bruncuspina. Beru. Su co. Sa poesia a bolu l'an regularizada in su milleottighentonovantases. Ma cabesusesa o campidanesa? E tando faghimus Eh, cambiat. Dai, non mi fatzas sa cosa, dai, non ci capisco. Torramidda a ligi. Sa poesia a bolu l'ant regularizada in su milleottighentonovantases. Beru. Sos circolos sardos in Italia sunt chimbantachimbe. Podes iscioberare de Frassu. risponde. Cacchio! Ma ube ti das arrischiai? Si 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 unu primu, si unu francu. Ita est, giustu o sballiadu? Cissumane, as fatu s'eroe as fatu. Cioè, a tres segundos at intzertau. No, non ci potzo credere. Funt Cioè, si pagus. ses imbolau. Cioè, sos circolos, supra sos Seu circolos atriviu, seu atriviu. Poite, si mette andau, si mette apo girau mesu mundu, figura si no at girau totu sos singulos. Cincuantacincu funt pagus. Funt pagus, infati, l'amus a bier a pustis. Dexi! Totus ddas as intzertadas. Bravo Ivo, Bravo. Mi est tocat lompiu a betiai puru preparau. po su contu de sa poesia, eh, poita no ses stetiu precisu. Ascolta, notaio, a chie depet fai is preguntas subra sa sa poesia logudoresa campidanesa? Notaio, chie est su notaio? Quindi ite li namus a Ivo, a si? Dexi o nudda? O nudda. No est unu ricatu, eh. Nudda. Nudda? Ca modi totu sos puntos. Eh, fai cosa. Rita, tocat a tui. Faghimus partire sos duos minutos. Sa mancosedda est unu durche. Unu druci. Beru. Sa mancosedda est unu druci. Falso. Frassu. Los Amigos de Olmedo est un'iscuadra de baseball. Frassu. Sa mancosedda est unu druci. Frassu. Los Amigos de Olmedo est un'iscuadra de. Beru. Is Arutas est in territòriu de Cuglieri. In territoriu de Oristai, ma Cuglieri no, frassu. In Monte d'Accoddi b'at una piràmide. Beru. Sa mancosedda est unu druci. Frassu. Los Amigos de Olmedo est un'iscuadra de baseball. Beru. Is Arutas est territoriu de Cuglieri. Frassu. Monte d'Accoddi b'at una piràmide. Frassu. Chiara Vigo traballat su bisso. Beru. Su latte biancu de sa lua, s'euforbia, faghet bene a is ogros. A is ogos. Me la ripeti? Latte biancu de sa lua, De sa lua ita est? euforbia, faghet bene a is ogus. No, frassu. Sas Bardanas sun unu grupu musicale de Nùgoro. Beru. Sa mancosedda est unu durche. Unu druche. Frassu. Los Amigos de Olmedo Beru. est un'iscuadra de baseball. Beru. Is Arutas est territoriu de Cuglieri. Frassu. Monte d'Accoddi b'at una piramide. Frassu. Chiara Vigo traballat su bisso. Beru. Su latte biancu de s'euforbia cosa faghet bene a is ogus. Beru. La mancosedda est Ah, unu t'ho detto druci. sbagliato. Vabbè. Sa mancosedda frassu. Amigos de Beru. Olmedos, Is Arutas territoriu de Fressu. Cuglieri. Monte d'Accoddi est piramide. Frassu. Chiara Vigo traballat su Beru. bisso. Latte biancu de euforbia faghet bene a is drucis. Frassu. Sos Bardanas sunt de Nùgoro. Frassu. Sa Sardigna est istada po unu tempus. Oh! Stop! Anda. Acabau su tempus. Cantu nd'at intzertau? Sette. Sette. Ah, dai, setti. Sette, s'intri bos damus fintzas sas respustas Eia, una ca semus fiscales, non seus ca teneus su notaiu chi si castiat, ca ddas iscriet su notaiu sas preguntas, e su romanzesu logicamente est unu giassu nuragicu de Bitzi, su Zichi no est de Bolotana est de Bonorva, Giorgio est Sergio, t'est fuiu fintzas a tue, su mare in Alighera faint unu binu est acanta de Santa Maria La Palma E Bruncu Spina est prus bassu de chimbe metros poita est milliottoghentostrintabattor contras a milliottoghentosbintinove. Imbetzes sa Mancosedda est, namus, sa de tres canales de sas Launeddas e Los Amigos est una iscuadra de baseball de Olmedo chi sunt meda amigos a baseball. Los Amigos. Los Amigos. Saludaus los amigos de Is arutas est De innui funt as nau? De Olmedo. De Olmedo. Saludaus los amigos de No est los amigos. Los amigos Giogant a baseball. Is arutas est in territoriu de Crabas. In Monte d'Accoddi b'at unu ziccurat, una ziccurat e non È una zigurat, non una piramide. Una piramide. Sa lua est benenosa, poita dda pigabant puru a piscare, e sos bardanas fiant unu grupu de Uliana e non de Nugoro. Però est andada totu bene, dai. Sas bardanas de Uliana, beru? De ulianesos. Ok. Cantami cantami una cantzone, como calamus a un'ateru giogu chi est imbetzes cussu de abilidade. Cussu de abilidade si mutit manu managa, poita tocat a ponnere fintzas in giogu sa chistione de sos pòddighes, comente est faghende cussu prestidigitazione de su notaiu nostru, chi est Pinella, faghimus partire manu managa. Manu managa, immoi tocat a manu managa. E m'at mandadu su notaiu a fagher sa s'ispesa Poita in prus de cussus durches po sa batiari, fintzas po po sa cresima, est sa proba de abilidade. E m'at mandadu, m'at fatu comporare, bidu chi semus de cosa, duos melones. Custos duos melones, unu ti lu damus a tui. Gràtzias, ita ndi depeus fai de custu meloni? E poi tenies duas cartas, una carta e una carta. Cun sa carta depies pigare e serrare sos melones a fitas. Segare? Segare sos melones a fitas. Ma dai, no est a beru, custa est una prova prus facile. E depies ponni cantos prus elasticos intraito intraito de su. De su melone. Intraito in subra de su a pitzu de su melone, prus elasticos ponies. Così? Ah, si, bos dao ego però. Cioè, ma acapiau o in pitzus aici? No, no, subra acapiau. Bos fatzo partire duos minutos de immoe, chie nde ponet de prus, cosa. Pone, si, là, comente est fendi Rita. Cumentzaus? Si, si, duos minutos, sunt partidos. Marittu, però. Chi striddicat custa cosa. In s'intri b'est istadu cosa, podiamus ponni fintzas una sindria. Si fait sa festa. Però, cosa, e immoe est partinde, là sa tecnica de Rita, at chircadu cussu prus grussu Ca poderat de prus, ti crusu est fuliande e frigande totu. Ddu scis ita srebiant is ulleras, cussas chi imperant po traballai po no istriddicai cosas in is ogus. Brava. O aereos de paperi. Su notaiu in s'intri est faghende su zogu de. Si fuint custus elasticus. Sos cos si fuint? Si signori. Funt trucaus. Torramus sempre a narrer nois si mutit sa tzugada e non sa beneficèntzia e custa est una prova chi si fiat a cussu bos abiamus regalau vites o craos de cravare indrainti e invece bos amus dadu elasticos po cussu a si nde fuint ma va incredibile Bravo, notaiu tui chi ses de bonu coro chi as inventadu custa prova ca tantu est cosa tua ca m'as mandadu tue a fagher s'ispesa a cantu sun sos melones ocannu chi as giogadu finzas a cussu in sa borsa Est totu prus caru. Est prus caru, eh, ci mette melonis est tosta, eh, custa borta. E comente seis? No, beni postus. La Rita est puru, paret a maniare unu ou 'e Pasca, cioè est decorande, paret unu ou 'e Pasca. A Pasca Manna unu regalat una cosa in cui. Ivo imbetzes est ammaniande una bomba a manu. Eia. O una cosa de gai, issu est prus gherriglieri. Bravu. Fait biri cosa, però est cambiande sos colores, che est bellu acabau, mancat solu una bintena 'e segundos, poi andamus a los contare totus, eh. Tui ddus contas? No, eo torrai cun totu depo fai. Notaiu, dopo depet, a pustis depet contare totu sos elasticos, eh. Custu s'est fuiu. Cantu sun sos Uno, boh, acabau su tempus, immoi cussu chi eis fatu immoi abarrat aici, non tocheis nudda. No, no, de ddus frimu. Lassei. Lassamus fai sos contos a su notaiu. No, Poi custos an a essere totu sos de sa tzugada de sa Su notaiu bengiat e castit su traballu chi ant fatu is piciocus. Fatza, fatza una cosa, castit chie, a ocru, chie nd'at postu de prus? A occhiometro. A occhiometro. Non ddu nea como. Chi est su prus bellu? Cale est su prus bellu? Non ddu nea como, a pustis depet dare, non si fatzat fintzas corromper, giai ca est una corrutzione, eh, ses unu notaiu. Prosciuttu e melone, ca su melone est su prosciuttu si lu dat a Rita, dae cussu chi ddu nat a pustis, da unu a chimbe, ok? Rita. Rita, at detto Rita. No, va bene, No, a pustis si Cioè, tue ti as corromper derettu, as bidu prosciuttu e melone derettu. Va bene, però bidimus dopo a su mancu, su, sos puntos li namus a pustis. Po piaghere, dai chi depet comintzare una prova, notaiu. Non si fatzat corromper, ma sa corrutzione, sa corrutzione non andat bene, notai. Fatzat unu piaghere, torra bidellu propriu, a su mancu. Su bidellu est prus onestu. Dai chi cominzamus s'atera prova. Piciocos, como tocat che moi totu, poita de unu pagu. Cominzamus. Asuta. No, cominzamus cun s'intzugada in Costitutzione. E semus cun. Sa tzugada in Costitutzione. Sa cosa prus bella chi disizan sos sardos est a morrere prenos de tzugadas. Tantu non nos est bastada cussa chi semus collinde da una vida, però custa sezis sos meres sezis bois, poite depies pigare su tzapulu chi bos damus nois e cunfromma a ue ruet, nd'arruet sa cosa, faghimus una pregunta. De unu a tres puntos in totu su mundu a furriu e de tres e chimbe puntos sa Sardigna. Ivo, fai biri tue chi ses unu imboladore nasciu, unu cecchinu. Deo punto sempre a sa Sardigna. Certu, tue punta chi no ca intzertas sa Sardigna, sa tecnica. Scudu? Certu. Mira chi scudet su notaiu. In mesu 'e manu. In mesu. In mesu. In mesu ses acanta però puru a sa Vandalia. Torra a setzi? Certu. E bidu chi ses acanta a sa Vandalia e bidu chi tue ses unu biagiadore. Fai su giru, fai su giru, ca noi c'at Ma cando, ma cando nos capitat a nois de tenni unu biagiadore non li faimus calchi domanda supra sa Vandalia o totu su mundu africanu. E fai-si-dda E cumenti issu at girau, at a scioberai tra unu e tres puntos. Tresi, tresi, deo seu a tres puntos. Tue ses. E tando ti preguntamus, sa natzione prus manna de s'Àfrica est sa Repùblica Democràtica de Congo, s'Algeria, su Sudan o sa Lìbia? Sa scàtula si at fatu arrui issa, cussas sunt prus mannas. Repùblica Democràtica de su Congo, s'Algeria, su Sudan o sa Lìbia? Su Sudan. E si Sudan medas, ma no est custa, no est basca. No, poita est s'Algeria. Non ddu sciu. Est sterrimenta de cosa, mancari siat totu desertu. Ti podiat dexi custa. Però cussa, quindi Ivo tue abarras a nudda, Rita, tocat a imbolare a tue, ti damus fintzas a tue su tzapuleddu de imbolare, ti dd'intzupamus pagu pagu de ghisciu E tene presente chi sas preguntas podent esser da unu a tres, podent esser fintzas a bortas faciles, puru cussu, cussa pariat imbola. E su manera. Si nd'at ghetau Cuglieri, Crabas e totu sas rutas chi non est andau bene prima. Brava Rita, brava. Brava Rita. E tando ti faghimus una pregunta subra sa Sardigna chi balet, logicamente, o tres puntos o chimbe puntos. Sciobera si podes strecare a sorpassare a Ivo e pigare su seguru, non Eh vabbè, tanto non vinco comunque, cinque. Sa chimbe. Cinque? De chimbe puntos. Chimbe puntos. Andat bene. E no est cosa. Su Tirso. Puru in sos rios amus torradu a rios, oze est die de rios. Amus nadu di Riu Mannu e Riola Sardo e s'ateru, ma ancora e est capitadu su riu. Su Tirso est longu chentuotantasete chilometros, chentuchimbantaduos chilometros. Chentunovantotto chilòmetros, novantacincu chilòmetros. Centuotantaseti, centucincuantadus, centunorantotto, novantacincu. Il secondo. T'est azudande. Il secondo. Su siguru, centucincuantadus chilòmetros. Sinnores e sinnoras, at pigau sa lua, at sperdiu totu su pisci de su de su Tirso e est centucincuantadus chilus. At intzertau! Brava Rita! Rita! Novantacincu puntus po Rita e mi No parit seus ca. arribande a spaciai puru sos. Eh no, fortzis dd'apu scutu 'eu a Antonio calincunu logu. Siguramenti sta bene e collimus totu e Rita ddi marcamus cincu puntus. Cuddu aviat fatu, bella ca as intzertau su beru frassu, semus a bindighi e innoi semus a doghi seighi. Bo la giogais pilu pilu. Tandus unu puntu sceti. Unu puntu sceti e poita immoi si torrat. Intre 'osatrus duus. Torramus a su notaiu. Totu podit essi ancora, poita. Ancora, poita immoi est sa prova de Manu Managa chi Teneus Antonio, eh no custa s'est scullau però, tocat a ddu torrai a ponni. Inquinamento provas. Ddu fatzu Ma su notaiu tanti est aici. Tandus, Antonio, tocat a sceberai e lecca a lei. Aspetta. Cali est su cosu? Senza nai, tu non scisi prus nudda ca tantu ti ses espressu. Narami de custos duos cali est su prus bellu. Eh. Custu. Custu, ok. E cantu li das? Senza sciri chini est. Da unu a cincu. Duos puntos. Bah, duos puntos. Rita, ses andada a dexioto contro quindici. Ma Ivo, ancora entra in giogu. Non fait a fueddai e nc'at sempri un'atra possibilidadi, poita si Ti praxit melonis? Is billeteddus chi eis scritu a s'incumentzu. Lassaddus po piagheri. Piga s'urna. Piga custu. E fais cussu chi depis fai, aberri e fai scioberai unu billeteddu a Ivo e a Rita po sa tzugada de sa sorti. E proendi cartas. Carta canta. Andeus a biri. Aspetta. Puru a meni. E in fundu totu est su. Sbisogadu. Rita, Antoni, Ivo si fissias a biri a pustis de. Fatu. S'at fatu. Cantu as pigau? Depu scoviai. E certu. Cincu. Cincu, e chi ti los at daus? Deu etotu. Tui etotu ti ses dau cincu, ses a binti. Rita, tui cantu as pigau? Tres. Andas a bintunu. E bincit Rita! Sa tzugada de sa sorte. Ivo, tui campione, ti depes acuntentare de un'atera cosa, invece Rita ite fait? Bincit. Tandus, Rita at bintu una cena po dus personas acanta de Briu Peiaus a su centucincuantunu in Corso Vittorio Emanuele in Casteddu. Brava Rita! E inveces. E inveces Ivo. Ivo pigat sa tzugada a sa logudoresa e a sa campidanesa. Bena a innoi, bena a innoi. Su notaiu est de coru bonu. Bena a innoi. Ddas pigat totas duas, ambas manos. Callenti giai da Cun sa mancosedda in prus puru. O tocat a sa scallentai. Depo abasciai sa conca puru. Fai totu tantu est su notaiu chi scioberat. Zacca bellu. Zacca. E acabada puru custa! Basta! Eus acabau! Gràtzias a totus, gràtzias a Ivo, gràtzias a Rita, gràtzias a totus, nos bidimus in un'atra puntada, adiosu!